Beth yw'ch enw chi? Thandi dwi. A gymha brifysgol ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio am Brifysgol Bangor. A beth yw'ch swydd chi? Darlithydd dwi. Ac ymha adran ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio yn ysgol gwyddorau, dynol ac ymddygiadol. Da iawn. Ac pa fath o waith ydych chi'n neud? Dwi'n dysgu seicoleg i'r myfyrwyr yn y brifysgol. A pryd dechreusoch chi? Pryd dechreuoch chi Cymraeg Gwaith? Nes i dechrau astudio Cymraeg Gwaith 3 blynedd yn ôl. O, da iawn, da iawn. A sut mae'r cynllun wedi eich helpu chi? Mae'r cynllun wedi fi helpu i siarad Cymraeg efo staff a myfyrwyr. Dwi'n deall mwy pan fydd fi'n ynghydweithwyr a myfyrwyr yn siarad ac yn ysgrifennu Cymraeg. Da iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso.